karajo nan sio-sio, kami nan murah. Ya, kito agiahkan nak nan lain dulu. Saketek bari bacacah, kadang bari bumpuak. Ado tu tarik tadi. Oto mati pajak. Agiah ka oto mati pajak. Kok dari Tarik Dazal, ayah jo kawan-kawan. Kito agiahlah kandak dari dunsanak pagura kito dulu. Dah, itu kito bilang ya. Ado waktu panjang lah. Dan dari Tarik, oto mati pajak jo Dazal kawan-kawan, sakali lai salamaik bagurau samalam suntuak, indak bacibak basisia, indak baingguh jo babateh. Dan salamat manimpuah hiduik baru kepada kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, sampai anak cucu nantinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Daripada dari Tarik Dazal jo kawan-kawan. Ya, agiah ka lagunyo oto mati pajak. Ya, sudah tu ditunggu juo kandak barikuik dari mamak jo dunsanak, bagian dari Putra Batam, Kinan, sarato Putra Batih, ya nah. Dia lagu-lagu peneragaan sesudah itu. Sabalum lagu diledangkan, langsung tikam dek Bunda, babisiak karin ka bakeh tarik. Apo nan takana, nan taragak dek Bunda kini ko? Dek mangambok sajo Bunda nampak dek garik dari tadi. Ah, nan tajadi. Ah, ilang daguak rinciang deh. Gilai ayah. Langsung pemain dari Tarik Dazal jo kawan-kawan. Jinan Putra Batam, Putra Batih. Nah, insya Allah di muka kito pado hari Minggu. Di tampek Bang Eki. Basamo Sarih dari Bungo, Ipik surang ajo pindah dari Ulu Kasuk, surang dia manyusul. Basamo ado dan manambo Morgan dan Bang Kiri Budi Putra Pajak tu. Di bawah tanggungan alek Bang Eki. Di muka kito pado hari Minggu. Asik. Mantap aja. Amuah inyo galak, oi, hati ambo sanang. Lamo lah mati pajak ka lapuak oto di kandang. Bia nak nyo berang, ambo jijai juo. Takuik kanai tilang, tapaso manyuruak sajo. Kalau mati pajak beko oto batambai, kama-kamailah awak nampak tiok hari. Dek ai ilang harta, kama dek ai kadukan. Kini den manyasa, bia pajak den iduikan. Kalau taragak dek Bunda, ayah lah tahu sajo. Janji ka janji juo, yah, bilo ka tapek. Hop. Kok oto nan mati pajak manambang plat nomor atau PA nan batanggakan, kan? Kalau tibo urang mati pajak, apo nan batanggakan? Pasan dari Tarik Dazal jo kawan-kawan, ayah, rombongan RPH 02. Dipapajak. Kalau nyo itu dah tarik nan batanyokan, beko ka ayah sajo lah Bunda onde bisian. Ai di ma indak Bunda ai ka bamandangan, janji ayah onde tingga hanyo janji sajo. Kalau mati pajak sadonyo nan manggalang, tak kama-kamai anak tibo depan. Hop. Ya, apo bana janji dari ayah ka bakeh Bunda? Tolong sabuikan, bia ndak tahu pulo kami. Kok lai bisa kami mambantu beko. Dari Torik dan ucapan kawan serta ayah. Lanjut. Janjinyo ayah indaklah macam-macam, hanyo gulai biak onde agaknyo. Onde sampai kini indak ade ayah makan. Onde bunda lah pandai, onde manantinyo. Ai dek Bang Zuma Putra bateh lai ado, lai bagurau, onde lah malam kini. Lupolah kanduang dahoi salamonyo, kami mangana bajunan lai tiok hari. Kalau mati paja sadonyo manggalakan, tak maka-maka payah nan tibo di tangguangan. Op, Putra Batik. Bapacang ka lagu nan iko, tikam pulo dek Pani, iyo tu mati paja. Bapasan kabake Pani, sia bana nan mambalikan badak ko Pani, dek sabanta babadak, cah babadak, cah babadak. Dari Putra Batik, Putra Batam, 100 dinar lagi dipapanjang. Usah ditanyo dek sia mambali badak, urang Jawa nan di tanah tu mambali. Di Payo Basuang dah, Payakumbuah Timur. Oi, sajak bilo konco ka jadi urang Jawa, anak dewek lai, onde samalam ko, balai tampuak onde tau indak baa, asa dirantiang kanduang nan itu juo. Aka lagu iko dek Bang Torik bakandakan, nan di tangah-tangah ko mangkuak pulo. Piau ko dek udah nak bamuatan, nan panompangnyo nan kanduang di tampah juo. Di Koto Baru Payo Basuang kandang. Pani, lai basapu jo awak malah kironyo, sangko hati ko indak ka basapu. Tarimo kasih, tarimo kasih. Dari Torik jo kawan-kawan sadang duduak. Papanjang, lanjut. Bukan bak namuah deh kanduang dek mai manyapo. Oi, nan dek kawan dek mai samo kasadonyo. Dek apak dek mai kandak kan lagu nan taraso. Bialah kami dek datang dek datang. Caliak nan tuo itu, ampuk nan putiah sadonyo. Alah tuo, ondeh gagah juo. Jikok namuah, ondeh jo ambo. Ondeh lai-lai gagah marato pulo. Jan galak-galak, oi mamak di situ. Basalam baiak kito samalam nangko. Di den lai-lai dek ondeh katuju. Anto dek uda, oi baitu pulo. Amuah inyo kawan, hati ambo sanang, lamo mati pacah, kanapo oko dikundang. Bia nan berang, ambo jijai juo, tapi kanai tunang tapaso manuruik sajo. Malam di pacah ni awak tu batangai. kajek Endang baliak. Nan kami kan lah tahu Endang, maso Endang nak mati pajak, kan lah baiduikan pajak patang ko mah. Ko pasan dari Endang sarato rombongan Putra Batih, Putra Batam. Op, sorry. Nengok bantuak yo, cek tu keluarga nan mati pajak ada. Dek ulah pajak Endang alah baiduikan. Ah, tu mangko bakilek Endang kini. Samo je tukang orgen. Tukang orgen lah iduik pajak kini. Pasan dari Tarik jo kawan-kawan. Hop. Hop. Kalau dicaliak-caliak bantuaknyo, dan nan datang pentas malam kini. Iyo, cek tukang orgen mati pajak. Pasan dari Putra Batih, Putra Batam, sarato Junan Papanjang. Mano? 3 bulan dah. 3 bulan kan? Makonyo den lai bakeh Putra Batam ko. Oi, nan urang Kupang alah basilau wakaknyo. Baitu bana, kini den batanyo. Tolonglah jawab Putra Batam ko. Hop. Putra Batam. Hop, kalau nan khusus malam kini, nak mancatua, nak mancaliak urang Kubang tu, jauah bana di Bukik Bulek tu. Kamari kini, pai mancaliak urang Padang Karambia. Sambia-sambia maintai urang Padang Karambia. Ah, iyo, iyo, iyo. Pasan Putra Batih, Putra Batam, jo kawan-kawan. Lagu dipapanjang, katigo, Junan. Lanjut. Lai nyo tahu den nan kanai ambo, dek Putra Batam Bang Tair, Bang Junan baitu pulo. Kupiakan hati kini cando dek karaga, oi nan dek kito Bang Abbas jarang basuo. Lah katinggalan zaman Abang Faris kini ko, ko tukang orgen kini onde nan ka dibaco. Pamintuo tukang orgen nan ka siko, baitu banalah onde ka jalannyo. Rombongan terus itu sudah datang. Di mano uni nan pakai baju merah jaguang, lai ndak nampak ade den lai samalam ko. Apokoh uni tu, oi lai marambung, sabab tukang orgen lah diresoh sabanta ko. Aneh. Kau jadi tukang orgen kan, yo? Ando di uni, kini batingkatan. Oi alah mati, tukang orgen iko. Kok gagah bana ni, tadi bangakan. Namun katuju dek oi uni juo. Jan galak-galak, oi, uni ka situ. Rancak bagoyang baliak uni ka muko. Iyo ragu ni lah mamakan tabu. Tabu lah manih nan kanduang, oi, ka pucuaknyo. Yalah, tadi dipertingkatkan untuk mati pajak dulu, saketek bari bacacah, gadang bari bumpuak, gelek DJ, ginjang Mak Taji. Ya, sudah tu, kita tunjukkan berikut dari Mamak Jidun Sanak. Ini ka ginjang kita dulu. Ah, nyanyi le, Kan. Kan. Oh, Kan. Ginjang. Ah, tu ah, goyang lah, goyang. Turun ke bawah lah. Adi. Tipis. Pakai VT kalau pakai itu. Iya. Papanjang ka lagu dari ko langsung, Mas. Heran awak mancaliak tipak diri panih. Cako. Alun tibo Abang Torik, dak ado babadak-badak. Lah tibo Abang Torik, langsuang nyo babadak-badak sakali. Itulah nan banamo pandu. Pasan dari ayah, lagu dipapanjang langsuang. Agiah Ginyang Mak Taci. Ayo. Ginyang, ginyang. Kopek ginyang. Iko yo, bayu. Tony, buat mila kopi cek. Udah acara ke acara tadi, kami situ ndak ado dah. Kono biarin aja dulu. Bapanjang ka lagu nan iko, lamak musiknyo, pasan kabake tukang organ. Oh, Dayuan Jambang, lai bisa alat organ tu autopilot. Kalau lai, turunlah tukang organ, bialah organ tu main surang. Nak goyang di situ, ah. Nak hilang nanti jo. Pasan Putra Batu, Putra Batam, sarato Cina. Lanjut. Baiklah, kena nendang kena 20.000 lah ni. Eh, okey. DJ Pani, sampaikan bana ka DJ-nyo, tanpa komentar. Bapanjang dari tarik jo kawan-kawan. Au, sanak, tampuang. Oh, dari Putri Studio, rombongan Putri Studio Papanjang. Salam tacurah tatumpah kabake mamak kini sanak nan basamo, si Pangka Alek spesial dan teristimewa buat kedua mempelai. Selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia dunia dan akhirat. Di Papanjang lanjut. Yalah, ada tarian tengok, ha. Ha, ha, ha. Asik. Sah. Kalau buliah pintak raso ka buliah, kok ndak lai raso ka balaku. Nan ayah taragak bagoyang di bunda. Lai buliah, lai amak ayah bunda. Ya, lanjut. Ya, ya. Turun lah, ya. Apo pajan lagi, kalau ndak namuah Mega tok bagoyang, aku naiak di lagu nan iko, 40 agak agiahnyo sasudah panik. Kapasanjunan, sarato Putra Batih, Putra Batam. Lanjut. Cek, cek, cek. Lanjut, DJ. muko sadonyo. Ayah nan mau bagoyang, dak ado bunda di situ. Kandak lagi dari baliau Raden Saluo. Tapi nan dia dimakan api dibuek. Kacang lobak digulai manih, dak manih kacang lobak. Dima karusak ati lai balaki pulang indah. Oh alah, oh alah, oh alah, oh alah. Kalau model iko, Mega sabangai, ulang dari samulo baliak Mega. Dari tadi ayah hijau kawan-kawan, lagi bapanjang sarato dajal. Lanjut. saketek tadi bacancang, kidang baribu buah. Kama lai kajinan rombongan? Ayo, Putra Batik, Putra Batan, tunggu. Oh, Karatok Pasaman, cik dulu. Itu kandak dari Putra Batik, Putra Batam, sarato Cunan. Agiah dulu Ratok Pasaman. Kandak Putra Batam, Putra Batik, jo Cunan. Salamaik malam dan salamaik bagurau, salamaik suntuak, dan salamaik berbahagia buat kedua pengantin. Dan dari rombongan Putra Batai, ado Putra Batam, Putra Batik, Putra Sarato Cunan. Pakanai. Pakanai bongi, oke lah. Supik lah, indak ado siko deh. Supik lah, indak ado siko deh. Papanjang lagi dari tarik Tazal kawan-kawan, katakan kerjanya sarato ayah. Lanjut. Selamat datang, selamat bergurau, selamat bergurau. Ado ni, ado piak tukang sanjuang. Anak dendang, nan abang kana tu jadi sapi, ujang patuk jadi sapo. Inyo ndak bapiti doh, baa inyo ka manyawer anak dendang. Hop. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak, kalau ka mamak di dunsanak, ketek dari sadi namo, kalau indak dibilang gala. Dan selamat berbahagia buat kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang samawa. Dari Bang Kumis, sarato David dipapanjang. Lanjut. Sasudah kami 30 dek Mega, di Ratok Pasaman papanjang. Dari Bang David jo Bang Kumis. Lanjut. Oh, Abang Kumis. Lai alun barubah nampaknyo lai, suaro dari Akak Mega. Naiak sarabu lai, lagu dipapanjang pasan dari Bang Kumis jo David. Off, itu saja. Ini off. Bang Kumis. Nan ka Mega, iyo lah indak barubah-rubah doh ka Mega. Nan ka David, iyo lah banyak parubahan kini. Ko pasan dari David, Bang Kumis, Sairiang Jalan, lagu dipapanjang. Lanjut. Waalaikumsalam, Bang. Bapanjang tadi, mancaliak di palaminan taragak pulang sakali lai. Pani kan patang ko naiak palaminan baru. Samo jo Endang. Pasan dari Endang, Putra Batih, Putra Batam, lagu dipapanjang. Iko pasan dari Putra Batam melalui Putra Batu. Bapasan sabagai pulang lai ati tanaso. Pani, sabalun mancubo duduak basandiang di pelaminan jo Putra Batam, kok bergetar awak dulu banyak. Eh, bergetar. Pasan Putra Batam, Putra Batu, Jujunan. Up, tarik. Ari dak lari tangah malam, mato mangantuak, bisuak pagi ka karajo pulo. Kok ado bulik kami tadorong kato, kok ado talompek, tagisia ka langik, talantak dek ka turun. Garah bamain kato, dapek digurau, abih digurau, kami mamintak maaf. Tarimo kasih sapangka, kami babaliak dulu. Tarimo kasih. Awak rombongan tarik ka dalam, hati-hati di jalan. Dilapi jo pinda suci, mungko nan janiah. Lanjut. Lah, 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 jadi, Korea timbang, Mak. Lah, Korea timbang. Ko pasan duo sakawan, salamaik bagurau samalam suntuak. Ka pakai mamak jo dunsanak dan kawan-kawan sapagurauan. Salamat baiduik hiduik baru kapado kaduo mempelai. Dari duo sakawan. Lanjut. Hop, bakumis. Eh, kironyo ado urang Padang Karambia di siko, Mas. Naiak pulolah agak sarapi. Taragak pulo kami mandanga suaro tu. Sabab makin-makin lain nampak dek kami. Pasan dari Bakumis sarato dapek, lagi bapanjang. Sudah kami turun di kandang. Lanjut. Pangadilan. Datangnyo panglantai papan, licinnyo bak licin camin, kito agiah panagaran, kito puta lai ka baliang-baliang. Angkek kandak pandaga barikuik, dari dapik sarato bangkumis, basarahkan kabake Mega. Sabalum lagu dilainkan, sakali lai, salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak nan lai hadir, kito indak disabik namo, kadang indak dibilang gala. Datangnyo bak padi mudo, rantonyo bak padi masak. Dari dapik sarato bangkumis. Dan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang bahagia dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dari dapik sarato bangkumis. Basarahkan kabake Mega. Eh, apo iko? Astagfirullahalazim. Ya, sudah tu, tunggu jo baliak, kandak barikuik dari mamak jo dunsanak di lagu panaragaan. Pakai iko mo yang ada. Ah, dah nyumbang. Dah mulia. Oh, dah misi kotak. Gamang manarilah sayang. Hah? Nah, maknyo takuik secara langsung itu. Takuik, takuik. Udah nak corai kami tu. Udah nak mambuek corai, kau nak indo nak corai. Kami ndak ado nan nak corai. Kami. Agak lunak, oi. Ati kawan bagurau mah. Musik DJ, cek. Ati kawan agak lunak bagurau, bagurau siaran langsung. Kami, ha. Op, kironyo lai takana juo nan salamo sarawik nangko dek Mega. Naiak lah baliak lagu dipapanjang. Pasan dari David Jabang Kumis. Lanjut. Mutiara hidupku. Buah sakti hidup, tinggi jua saipang. Elok biasa sajalan, pado tangan seseorang. Elok biasa sajo pandang, pado tangan seseorang. Baa ndak buliah yo bagurau, angko dek indak ado lai gabau. Jikok sangkano lai basilau badapek, tau bee raso salamo. Jikok sangkano iyo siang, lapeh taratak di warung. Op. Dek indak babau, lah payah nyo kalua kini, dek ulah diambiak dek Ibu Mega. Pasan dari Dapek sarato bangkumis, sapanjang maliek. Cari abang kana hilang pulo, tibo ati di kuenyo, usahlah manjauah pulo, mandakek baliau ka siko. Buah nan masak di ujuang dahan. Mangko ndak babaok panik, kan itu tanyo ka bakeh kami. Dek ndak kami baok inyo, inyo damam, ndak sehat inyo kini yo. Ko pasan dari Bangkumis sarato dapek. Ya, lanjut. Pani goyang, pani bagetar, pani bagetar. Pani diturun dak apa-apa. Ai, tukang saluang bagoyang. Ai, tukang goyang, tukang saluang. Bagoyang, Jesse As. Tukang goyang. Olah. 9052, lupa panjang. Lanjut, DJ. Jam 1.30, Kak. Jam 1.30. Adolah pemaksaan. Baru dapek dek Pani. Barolek duo kali gitu. Masak dari Bangkumis. 100 dapek, lagi dipapanjang. Lagi ya. Oh, sama dulu. Ke swasta, sama. Irus Putra Banteng. Oh, Pani. Kironyo iyo lah lain-lain sajo saluruah Pani kini. Iyo lah nan putiah-putiah dek Pani rambuik katuju. Bialah bisuak ambo kami, kami putiah lo. Supayo kami cinto kami dek Pani. Pasan Putra Banteng, Putra Batam, sarato Jinan. Apa tu? Jam 3 lah, jam 3. Bagoyang lah kana jo Pani, kan Upi nan kain dari bukuan jo sai. Upi. Pondok dulu lah, mereka udah di Sirau Tuo. Kana, bagoyang-goyang lah jo Pani, jo anak dendang, kan Upi lah mambao ah, babungkuian kain jo asai. Kok di pondok dulu lah di Sirau Tuo, lalok mereka. Biasanya selesai jam 3, Kak. Oh, Pani, ko iko dapek laki nan baru nan kanduang. Lai indak barasian Pani sadang dendang. Barasian. Pasan dari Bang Kumis, sarato dapek, dapek. Hop, ondeh DJ Jambang malam kini, jak buyuah jinak malawok sajo nyo lansuang buyuah ka bakeknyo. Asailah. Ha, kakok duduak ciek. Pasan dari Mang Kumis sarato dapek. Hop. Uni, cubo kakok kuduak Uda Jambang tu ciek, ndak mati raso Uni. Ambui, ambui. Pasan dari Putra Batam, Putra Bati, sarato Irus jo kawan-kawan Pinang. Ambu kuduaknyo ciek ni. Pegang kuduaknyo ciek ni. Nah, lanjut. Indak ado siko mangakok-ngakok. Akok tabang urang katuju inyo. Tapi lamak gelo pamuko. Katai lampu anak di tepunyo. Tapi lamak gelo pamuko. Di dakek nan rami nampaknyo, Bang. Kalau baduo sajo, iyo nan di awak. Alah, kato awak mulai tu. Alah. Pasan dari Mang Kumis sarato dapek. Ai, ni, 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 Abi main, Abi. Kuduaknyo ciek. Ai. Lanjut. Jikok kito indak sapakat, nan sayang, dek Uda Merin iko goyang, mangko kecap Merin mambuak. Wah, Hop, paraso parasian di siang bolong, Pak Tongkin dibueknyo. Pa panjang, lanjut. Indak di siko tapi bakuliro. Ah, kan apa ya tu? Ah, ah, dah bakuliro, bakuliro. Hati kami sahalambo, nyampak lapeh dari ganggaman, karabanyak ai mananti. Bang Kumis. Jambang. Jambang. Kalah dah Junan. Hop, bapasan kau kek dah jambang, Cik. Iko ka ganti tukang kopi Sinen kini. Dari Bang Kumis, sarato dapek. Papanjang lagi. Yalah, dapek Bang Kumis, salah satu seniman karajo dari Go. Saketek dari bacacak, kadang bari bumpuak. Kama lagu kito lai, kami tunggu jo. Fatimah Lendang. Damai. Damai, Cik Bang. Dari David jo kawan-kawan. Basamo duo saudara sudah iko. Kandak tiuang kito. Kandak tiuang. Tu kandak dari David jo Bang Kumis tadi, ya. Sudah tu kandak duo saudara mungkin. Hah? Kain. Kain kana. Biaso iyo goni. Padang basamo anak kaduo, Najib rancak, Najib mati, sapado bana oi kaduonyo. Najib rancak, Najib mati, sapado bana oi kaduonyo. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi, bapantun jo badendang, ganti baganti, buliah lah hilang rusuah di hati. Apilah api saribu satu, adolah satu muko balakang. Apilah api saribu satu, adolah satu muko balakang. Piliah dek patang nan katuju, kami batigo yo samo gadang. Piliah dek patang nan katuju, kami batigo yo samo gadang. Dicaliak abang kumis, oi samalako, antahlah apo, oi dipikiakannyo baitu bana kini. Denai bakato, oi dek Bang Jati, baitu pulo. Mangko ditambah batambah banyak, ibu rancak yo sabanyak ko. Mangko ditambah bagus tambah banyak, buliah rancak yo sabanyak ko. Untuak kau dapek, oi apak anak, nan dari nan labiah mudo dari anak. Untuak kau dapek, oi apak anak, labiah mudo dari anak malam ko. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito banyanyi sambia manari, bapantun jo badendang, ganti baganti, buliah nan hilang rusuah di hati. Rancak ranaknyo di Bukik Tinggi, rami dek anak nan mudo-mudo. Rancak ranaknyo di Bukik Tinggi, rami dek anak nan mudo-mudo. Ibu optimis sampai pulo karajo iko, duo sakawan. Gilek dari duo sakawan, Sipatuang ka Inggok lai. Salamaik bagaraung samalam suntuak dan salamaik berbahagia buat kedua mempelai. Ko dari duo sakawan. Sipatuang ka Inggok. Kambang Ayah Haji ni. Ha? Kambang Ayah Haji. Ya, paning tu. Eh, di buku ah. Sudah iko ya. Barapo untuak mau baliak? 20. Udah lah ni. Kau dua aku mukul. Hop. Kita lagu lanjut. sapatu kalenggok. Gilek ka kambang Aia Haji. Dari Putra Batam, Putra Bante. Sarato Cinan. Salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak, dan salamat manampuah iduik baru kepada kedua mempelai. Ko dari Irus Putra Bante, Putra Batam, sarato Cinan. Lagi lagunyo. Bia nak kuih bana hati jambang. Ah, iyo. Jambang lah bajua bali. Baliak gadang jo tukang organ. Iyo. Tapaso nanyo anak dendang ni, sado deh. Tapaso pilih tu lah, pilih, Cik. Untuak baliak ka Jambang. Iyo. Lapangan ado untuak rumah. Lapang bola gitu, guru. Dipandang danau bariak, baalah mangayuah biduak, pulau manyaru-nyaru juo. Kok tak dapek buah nan masak, bia putiaknyo awak juluak, asa di rantiang itu juo, iyo mangkaluang. Hah? Apo? Kalorek juo, dek nan kini, dek nan kini, oi kambang. Oi. lah kanduang di nan arek. Lagu iko danga dulu, bakandak, alah dibari arek-arek, lah tuan duduak bia basamo mandendang. Eh, pantuang dulu. Oi, dek nan kanduang dangakan melah, sayang salah pado urang ameh. Kanduang bapikialah dahulu, caliaklah untuang bansa kami, sapantun ayam tak barinduak. Manampi urang mangko makan, manampi urang mangko ka makan, baitu bana karajo iyo, dek kanduang. Apo panjang lagu, naiak mega baliak, antakan ka gulai dari Jidan Putra Batam, Putra Bateh. Lanjut. Banamo jalan Kelok Ampek-Ampek, ka bawah jalan mai manurun, maninjau indah di bawahnyo. Jikok santano tuan liek, luko di batin lah batahun, tagak dek pandai manyimpannyo, Bang Junan. Iyo, onde kanduang. Kandak Bang Junan lah dibari basambutan. Tuka pantun ilang dah. Hah? Tuka pantun lain ilang dah. Saya mau ya belajar. Ya, anak-anak. Makan sama benda. Eh, dah. Eh. Raso mungkin, jo nan iko, jo nan iko si kambang, oi. Oi, ma, kan lai rami urang datang, kan ndak tak ado ka tatagun bagurau samalam ko bapueh bakandang lagu nan alun saba mananti. Dek Uda tolong dangakan, oi jo kawan-kawan nan tibo, baibaratnyo urang kandang, auih kudo babari minum, nan kulik tak saguna tibo. Tibo di kudo ka bapacu joki nan lain, nan lain lagi. Iyo, Oh. Apo panjang ka lagu iko, ulanglah pantun sabanta ko baliak-baliak. Nampaknyo, dek lado, joki seram. Pesan dari Jinan, Putra Batam, Putra Batam. Kambang, oi, ma, raso tak mungkin, jo nan iko, jo nan iko si kambang, oi. Kan ndak tak ado kato takun bagurau, samalam ko bapueh, bakandak lagu nan alun saba mananti. Dek Uda tolong dangakan. Oi, juo lawan-lawanan ibu, baibaraik urang kandang, auih kudo babari minum, nan kulik tak sagula tibo, tibo di kudo ka bapacu jo kinang lain manaiak iyo makaduang, oi. Bakandak alah dibari, bagurau awak samalam ko. Dek Putra Batiahnyo lai datang, kok katuju bana jo ati, sasuai pandangan mato, ka dipangakan punyo urang, iyo makaduang. Alah, eh, dah. Lai samo-samo punyo urang tu lah, dah, dah, dah. Ha? Lai samo-samo punyo urang memang tu. Masih dah deh. Yes. Iyo lai samo parasaian kito, Pandi. Kan lai samo-samo punyo urang kito. Ino pantun baliau. Masa diurus Putra Batin, Putra Batam. Kiro makan tu. Den lo makan malam dah, kiro. Pun nyamak deh makan malam. Ado, ha. Kambang, Imam. Ratok si kambang, ai aci, ai aci nan kanduang, oi. Jambang macam tolu, oi. Ka lagu iko nan bamintak, bialah kami nan badendang, duduaklah Uda di nan arek, kok kandak lah dibari. Yo, santiang Uda manembak, bia buruang disangka urang, kok indak bana kanai tapek, patah sayoknyo alah jadi. Kok nyampang nan punyo tahu, kito mangaku basingajo, iyo, mangadu. Alah preman ginian tu, eh. Ah, nyangko lah lawan teko dia. Hah? Terima kasih dapek Bang Kumis, tilapia yang tidak suci, muka dan janiah, selamat jalan. Oh. Bapanjang jo karagi ko sampaikan ka gujainyo Pani, lamak bini saluang mah. Cuma tukang orgen, badek tabik paduah tukang orgen malam kini, heran kami. Asa lurus, Kecamatan Djujunan. Dan terima kasih Bang Kumis David, selamat jalan, hati-hati di jalan. Raso kami barang pandai anak dendang tu, Bang. Bang Junan mamintak lagu, bialah kami mandendangan. Putra Batang jan manong juo, baukia bana sampan kayu. Kalau tak ado pandayuangan, lapuak talatak salamo. Eh, itu dia Junan Mona itu, nah. Semolah, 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 semolah. Hah? Pandai bana Pani manuliah pantun, pas bana daginan nan kanai. Ulang baliak. Masa tulis. Memang tu dia. Iya, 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 benar. Putra Batih bagandak lagu. Tahu deh. Bialah kami mandendangan, Putra Batam jan manuang juo. Baukia bana sampan kayu, kalau tak ado pandayuangan, lapuak talatak salamonyo. Iyo mangkaduang. Lamo dah, no, deh. Pandayuang lajunan gala lah, ado pisingkik, ino payah lah, ino tu ujak deh dalam aia. Jangan. Patah. Kalau malam ke? Au, Bani, ulang baliak. Kalau dari nan ko agak kecekan. Kalau nan tu dayuang ndak ado galah tadi, cuma pendek gayuahnyo, baa ka lai, ya. Sampai kini model itu jo. Salam budaya. Ini baduo-duo kawan. Eh, makan anda pulang kalian. Dek Dajunan lai datang, lah rumik denai manyabuiknyo. Takuik ko beko talonsongan, batanyo balam bakeh rantiang. Kami nak tabang ka udaro, enggeran tolong diasiangan, iyo nan kaduang oi. Au. Nyo ka tabang. Enggeran aman nyo Pani. Tuah enggeran Dajunan. Lah lamo, oh, talatak sajo. Ndak ado maisi enggeran nyo. Eh, salam budaya. Batang baringin nan rimbun daun, nan dihinggok sipunai batu. Lah rasah buruang andak turun, buruang pamikek kurang mau. Iyolah. Apo ni? Buruang pamikek ni ndak mau. Iyolah. Daun. Ah, kita mati, kita makan. Ya, terus. Jangan tambah lagi dulu. Iyolah, preman ka dia. Mamam dah boleh. Santai, ayo. Kita makan. Ndak apa, puaso dah.